Asicele ukulisa kathanisi. Awe egameni likaYesu waseNazaretha, ophilileyo, sibulela Thixo ubukho bakho, sibulela ukukhokela kwethu, sibulela inceba yakho, sibulela uthando lwakho. Thixo wethu olungileyo, umkhonzi wakho semile Jehova. Thixo olungileyo, masive wena Thixo singevi yena, masingamboni yena sibone wena. Thixo wethu olungileyo, thulula Jehova inzulu, thulula imfihlakalo zamazulu. Thixo wethu sivula inhliziyo, sizivulela ilizwi lakho. Thetha Jehova silindile, thetha Jehova inhliziyo zethu zinqaniwe, zinqanelwe ilizwi lakho. Baba wethu olungileyo, siyabonga siyabulela ngegama lenkosi uYesu. Amen. Uthe kuba fungiba chapter number 18. Manithatha ithuba ngibulise umfundisi walapha ekhaya, ngibulise i-leadership yonke, ngibulise otata, ngibulise omama, ngibulise abantu abatsha nabantwana abancinci ngegama lenkosi uYesu. Ngibulisa ebandleni kaKristu ngegama lenkosi uYesu. Mama njengesandla secango kwakho umbuzo uqumbele nokuboniswa. Jesus. Hallelujah. Mandenza amazwi bayingcwele wokubulela. Hleze koshwe kulensindiso elandelayo esipha intendeni kuyo. Mandenza amazwi wokubulela impatho enhle endifumene ekhaya elitsha. Kusukela ekwamkelweni kwami i-leadership welibandla kunye nekomiti yayo yemvuselelo nebandla lonke. Andithathi kancinci leyo. Siyabulela kakhulu leadership yami ukuba nindamkele le ndawo. Sibulele kakhulu nakwikhaya bendihlala kulo. Baba uthole phetheke kahle phaya, tshintsha TV ingathi kusekhaya. Siyabulela bawuthole nomama uba siba nexhala xa sizawuhlaliswa bezini ngoba silali, siyathandaza ngokube nexhala lokuba uzawuthi hayi lo uyasingxwalela. Kodwa siyabulela bawuthole ukufikela kwikhaya elifudumeleyo elithandazayo elifana nomzi wakho. uThixo akusikelele tata, akusikelele nabantwana bakho. Sibulela kakhulu nakwikomiti yemvuselelo ebithi make sure ukuthi ukuhlala kwami kule ndawo yonke into endiyidingayo ndiyayifumana. Siyabulela bangcwele. Eneneni ninembali eniyibhalayo. Uyazi uba wakhe wathi omnye utata ethetha esithi
memories ezinhle azithandazelwa kodwa ziyenziwa. You will create memories. You don't just pray for them. Ukuba khona kwami kule ndawo experience engiyifumeneyo eKhayelitsha during the time yokuvuselelo. He created some good memories ebomini bami. Next time xa ndiphinde ndinyathele eCape Town ndohlala ndisazi ukuthi khona iKhayelitsha engake ndiyeza noba ndafikele entendeni kodwa uthando lwenu ndiluvile. Mayibonge Nkosi Yesu. Without wasting any time bangcwele sizawuyezwi lenkosi sibe sesithandaza. Sifumana izwi lenkosi kule ncwadi kaSamuel chapter number 18 okwazi ukufunda kakuhle uzabantu andifundele umfundisi uNqumeni uHadebe siyabulela kakhulu umhlobo wami indoda eqhubuzelayo ndithemba ikhona ngelinye ayihoyileyo nangokengekho nje. I know him from Ezralini. Mayibonge Nkosi Yesu. Imphathe kahle ekhaya wami Lisa. Sibali wami. Siyabulela kakhulu. Uyazi kukhona izinto ezibabuhlungu ezoba xa nomuntu kaThixo ningamazi baye ningajilekelwa nguye. Pha eBhayibhelini Lisa kukhona ivesi esiyoyazi sonke phakathi kwencwadi yezikumkani apho uthi iBhayibheli uElisha wakhawulelwa ngulomama wayenengxaki ezintathu ngexesha elinye. Lo mama ubhujelwe indoda yakhe ungumhlolokazi. Lo mama indoda yakhe imshiye namatyala. Lo mama lo muntu abamkweletayo uzothimba abantwana. Ngoba ingxaki zomama nje zezintathu nje. Ingxaki yomuntu ongumama nansi. Indoda, imali, intaba. Lo mama zazimfumene zontathu ngexesha elinye. Uza kumprofeti umuntu kaThixo uthi siza Nkosi yami uza lo ndikwenzeleni. uYehova akayenzanga. Uthi lo mama indoda yami iswelekile yangishiya namatyala ngoku umuntu esimkweletayo uzothatha abantwana bami efuna ukubenza amakhoboka. Welisho uthi unantoni? Uthi lo mamani nomgutyana nje pha kwe-oli. Wathi uElisha angena elalini uboleka izitya. Wangena lo mama wenza udenge phambi kwabantu ngokuboleka izitya ezi-empty ezingenayo. Wathi bakeze nazo wathi umuntu kaThixo ambozivalele endlini yakho nabantwana bakho. Wakhalela i-oil siyalazi bani. Lithi iBhayibheli wakhalela i-oil esagcwala wakhalela i-oil esagcwala kwenzeka a miracle ye-overflow ye-oil. Ibikade incane kodwa ngenxa yelizwi lomuntu kaThixo. Kwivesi ke elandelayo uzofumana kukhona umama obizwa ngumshunanekazi phaya. Elithi iBhayibheli wayenendoda yakhe bengenabantwana. Lithi izwi lenkosi lo mama wambona uElisha omemane edlula njalo. Akelithi ebemane edlula njalo. Lo mama bawuthole akaqala umbona uElisha ngale mini aza kumakhela igumbi eliphezulu. Uyifunda iBhayibheli. Wayengaqali ukudlula kuElisha ngale mini nomama edecide ukumakhela igumbi eliphezulu. Mayibonge family. Amen. Udala manembona edlula. But lo mama engamnakanga lo muntu omane edlula. Ngithana nje naye enandaba naye. Uthetha ukuvakala i-miracle ye-overflow ye-oil
yomuntu ebesengxakini ethinjelwa abantwana kwathatha igutshana leoli uNkulunkulu walendisa lo mama waqala ibusiness ye-oil esuswa from being nobody to being somebody. Yavakala idumo lazofika nalo mama unevesa ithethayo lo mama athi xa e-address indoda yakhe uthi, now I know this is a man of God. Dada, now I know. Lo muntu ekudala manedlula apha sigqithana naye simbona as an ordinary man. This is a man of God. Uba esitsho wathi masimakhele igumbi eliphezulu. Xa bemakhele igumbi eliphezulu bambeka kwilevel engentla kuneyabo wabuza umntu kaThixo angenzelwani. Uthi lona uGehazi abanabantwana wathi mbize lo mama wabizwa wathi next year by this time next year uyabe kubaleka umntana kwelibane lakho. Waphenduleka izinto lo mama besezincamile engasazithandazeli nozithandazela. Ithini le nto ndiyithanda uyithetha namhlanje? Inkambiso oqheleneyo nayo uyibona nje ngeke kusebenzele. Imistake esiyenze thina ukuthi sifuna ukuqhelana nenkambiso. Umuntu kaThixo singabe sambona njengomuntu kaThixo simbone as an ordinary man. Xa seluphelene nayo inkambiso angeke ikusebenzele. There was a man, one of the veterans, the legends zevangeli wayithandazela abantu lotata abangazali bazali. He was gifted. Noma sekuthiwa isibeleko sitheni le ndoda ithandazela abantu bakhulele sebengazali. Kodwa yena engenabo abantwana. Inkosikazi yakhe ngelinye ilanga after 18 years betshatile utata could pray for people abangazali bazali kodwa for yena inkosikazi akakhulele. Ngoba inkambiso dadawam ayikho selfish. Le nto siyinikiwe is not for us, it's for people. The more uqhelana nayo kuba kwelicala ufuna ukuqhelana nayo ayizokusebenzela. Glory to Jesus. Lo mama yathi indoda kaThixo ngelinye ilanga inetshala lentente kufanele ngibhaqele le-7,000 ikhompa ihloko ngizayithini le nto Thixo. Wabe lo mama ephuma kulesine umama wayeshumela kulesine washumela ngevesi ethi wakunika okwenhliziyo yakho walizalisa icebo lakho. Lo mama wayeshumela kuba bomama masithandaza thandaza kodwa banecebo xa uthandaza. Lo mama wayibamba le message. Lo mama wafika umyeni wakhe stressed endlini akanamali yentente. Lo mama wazama unako ngoba bekhona le 7,000 to pay off le ndaba yentente. Wagqiba wayedeposita wafaka ireference ethi ngicela umntwana kalibizi igama lakhe. Yangena kumyeni wakhe le mali in times of need. Yathi ingena indoda kaThixo yama ngenyawo yathi Jehova noba ngubani lo onikeleyo noba uphi noba kwenzeke esibelekweni sakhe kodwa ngiyasivula ngegama likaYesu makathulelwe engayazi uthetha ngenkosikazi yakhe. Lo mama wakhulelwa. Xa sele kuzele umntwana wangqina intombi wathi tata ubuyazi noba nguwe nowandithandazelayo.
For many years, sithandaza ukuthi umntana singamfumani. Why? Ngoba ndingunkosikazi wakhe. Xa undithandazela inkambiso yakhe indiqhelile. Idanger yokuqhelana nomuntu kaThixo. Ngalamazwi badlulisayo ukuthi when we have somebody ogcotshiwe nguThixo amongst us, kufanele bangandlela zonke siyazi ukuthi phambili lo mama umshunanekazi wathi now I know this is a man of God, and therefore umuntu kaThixo wakwazi ukunceda. Ake ibandla lithi amen. Awufunde le verse bazalwane, ngicela nimoye lo bazalwane. You know, siyabafuna abantu basindiswe noma bakwesindiswe. Kodwa kufanele simgade umuntu ozophazamisa abantu bangayidli. Thina siyakwazi amadingo na very strategic. Animoyele nje bangasemva nabani mkhupha amene mhlalise ngasemva. Cala uzofunda anifundele from verse number 22. Malika Samuel wesibili chapter 18 verse number 22. Sizothandaza. Umfundo lapha ekhaya. Akekho ufunda iBhayibheli lapha ekhaya. Wabuya waphinda Ahimahatse unyana kaTsadoki wathi kuYowabi nokuba kutheni Awuphilanga manje anifundeni basana wenzekani ekhaya moya wengcwele moya wengeni silifuzele nobandla yela aqala usiswa thela umoya Verse number 22. Wabuya waphinda Ahimahatse unyana kaTsadoki wathi kuYowabi nokuba kutheni makhe ndimlandele nam uKhushi. Wathi kuYowabi yini na ukuba ugidime nyana wam ungenazindaba zilungileyo zinanzuzo nje. Manje waqhawulweni lelagama lesixhosa. Jesus. Ithi hlobo zami uAhamas just ukuzinceda. Yes, kayiphinde. uAhamas. Wabuya waphinda uAhamas unyana kaTsadoki wathi kuYowabi nokuba kutheni makhe ndimlandele nam uKhushi. Wathi kuYowabi yini na ukuba ugidime nyana wam ungenazindaba zilungileyo zinanzuzo nje. Yes. Wathi nokuba kutheni mandigidime. Uthi noba kutheni mangigidime noba kunandaba noba nanto ngiphetheyo but ngifuna ukuya. Fona. Wathi kuye gidima. Wagidima ke because he persisted. He wanted to go. He got nothing. He got no news, no witness, but he wanted to go. And the man said, okay, it's fine, you can go. Fona. Wagidima ke Ahimahatse ngendlela yalommandla. Yes. Wegqitha kuKhushi. Wabaleka wayedlula uKhushi ophethe indaba. Obethunyile wamdlula. He outran him. Yes. The king ehleli phakathi between the two gates. Yes, ma'am. The watchman ehleli phezulu. Yes. Yes. Waphakamisa amehlo akhe Yes. wakhangela Uh-huh. nangu
ibaleka iyodwa. Wamemeza umlindi. And the watchman report wathi nathi indoda engiyibonayo. Yes ma. Waxelela ukumkani. Wathi ukumkani ukuba iyodwa inendaba ezilungileyo. That man is running alone. Surely he's got good news. Yes ma. Yeza yasondela. Umlindi wabona enye indoda ibaleka. While this man was approaching the gate, the watchman waphinda wabona indoda. Yes. Umlindi wamemeza. Amemeza umlindi uthi nathi enye emva kwayo. Wathi nansi indoda ibaleka iyodwa. Ibaleke yodwa. Wathi ukumkani Naleyo ingumshumayeli wendaba ezilungileyo. Wathi umlindi ndikubona ukubaleka kwephambili. Le ibaleka ngaphambili isisayini sokushaya konyawo lokubaleka kwayo ngiyarecognize singathi ahamas because the way he's running iyaziwa aleka ngendlela eyaziwayo qale isisumyalo funda Ndikubona ukubaleka kwephambili kufana nokubaleka kuka-Ahimaze unyana kaTsadoki. Wathi ukumkani indoda elungileyo leyo iza neendaba ezilungileyo. Wamemeza u-Ahimaze wathi kukumkani hlala kakuhle. Waqubula ngobuso emhlabeni kukumkani. Yes. Wathi makabongwe uYehova uThixo wakho. Akabongwe uYehova uThixo wakho. Owanikeleyo amadoda asiphakamisileyo isandla sawo enkosini yam ukumkani. Wathi ukumkani ihleli kakuhle na indodana uAbisalomu. How is my son? Because the king Jerusalem ehlale sayo inhliziyo yayo wants to know ukuthi unyana uhleli njani. Ufuna ukwazi udaba ngonyana. Now lo baleke wafika uyabuza umbuzo. Hleli kakuhle unyana wami emfazweni. Yes. Wathi uAhimaze ndibone ingqokola ngibone ngesiwiliwili. Ngibone nje esiwiliwili ngabona ingqokola enkulu. Yes. Ekuthumeni kukaYowabi umkhonzi kakumkani. Umkhonzi wakho lo. Ngokundithunywa ngizama ngibone isingqobolo ndabona ngesiwiliwili. Ndingazi ukuba yintoni. I don't know what exactly happened. I just saw his pity pit. Wathi ukumkani shenqela ecaleni. Wathi ukumkani nawo kumova side awuphetha ngani? Ume apha. Mama. Washenqa wema. Washenqa wema. Lapho ke uKhushi wafika uKhushi ufika mva. Wathi uKhushi. Wathi uKhushi mayishunyayezwe indaba ezilungileyo Nkosi yami. Kumkani. Ngokuba uYehova Awuye namhlanje ugwalele Yehova. In other words, he explained what happened. He gave them details of what happened. Silifuzele lo bandla. Lidiliza mawa, lidiliza inqaba zongendawo. Angesemele uNkulunkulu wami othandeka kule mizuzu embalwa ondinika yona kule ndawo. Sebenza ngezwi lakho.
ibandla lithi amen. Sifunda ngendoda egama linguKhushi nendoda egama lingu-Ahamaz. Omabili ngamadoda athenjiweyo ngulo osemkhosini, the chief commander of the army. Uwathembile lamadoda. Le enguKhushi yona iproblem yayo noba ukumkani eyithembile, but you've got some issues. Libhayibheli libe uyafunda ngaye uKhushi phambili wayenempazamo ezininzi ezazimenza ukuba igama lakhe lingabi lihle before the eyes of the chief. But lithi izwi lenkosi ngale mini bakuyiwe emfazweni usiliwe emkhosini le. Lithi phambili lam uKhushi lona noba wayenefonsi zakhe ezithenteni kodwa he was close unyana kakumkani. He was loved by the son of the king. Lithi phambili ngexesha kuliwayo emkhosini sizawuthandaza. Ngexesha kuliwayo emkhosini lithi izwi lenkosi kwenzeka ukuba uAbhisalomu abulawe ebusweni bukaKhushi. He was a witness. He was there when they were killing the son of the king. And walibona igazi nokuphalala kwegazi likanyana uKhushi was there. Zavakala indaba kulo ophethe umkhosi ngoba isystem yemfazwe yayisithi xa kukhona into enzeka emkhosini makube khona into ozobaleka ayoripota uba kukhona into enjena nanjena eyenzekayo emkhosini. Siyama sonke kodwa lithi ibhayibheli le ndoda enguKhushi, he was there when the son was being killed. He saw the blood of the son. He witnessed the death of the son. Lo uAhamaz ngoyena wayesaziwa xa kufuneke kuthunyiwe bekuthunywa yena ngoba ebenespeed, ebebaleka awufikisa umyalezo. Siyavala awufikisa umyalezo ufike ngexesha ngoba unamendu unespeed sokubaleka. But le ndaba namhlanje ibhida icommander of the army eyoba ewe siqhele uthuma uAhamaz ayoripota indaba to the king. But in the spirit namhlanje eyoba lo siqhele umthuma, he was not there when the son was killed. Sifuna umuntu azofika ayibeke before the king as it is. Lisekhona kodwa ibandla sifuna umuntu ozayichaza njengoba injalo. Uthi uAhamaz uqhele uthuma mna nakulekeni ndizawufika ngiyomxelela kumkani. Uthi umphathi uzamxelelela ntoni, yintoni ozoyiripota because ungekho umuntu obekhona nami uKhushi. Ithi le ndoda uKhushi akwazi ubaleka. Khushi yamazi uKhushi. Khushi uMkhushi. And uKhushi akaqhelanga nokuthunywa ngazona kwaziwa phaya khona. Thuma mna lithi phambili ukumkani le ndoda inumphathi wamajoni yathi akhombe kancane wena. Khushi, go to the king. Report what you saw. Tell them ukuthi how did the son died. Explain to the king yonke into that you have witnessed. Lithi izwi lenkosi waphuma uKhushi wayengakwazi ubaleka ebhinyanaza mayihamba. Lithi izwi lenkosi wathi ebhinyanaza ehamba ethunyiwe akakwazi ubaleka. Sisidodo into engakwazi nokubaleka kodwa le ekwaziyo ubaleka ephelileyo wenza iyanyangazela ithi hayi Nkosi thuma mna jonga lo Khushi wakho uzofika kudala. Ithi le ndoda ndizakuthuma uyothini ngoba uyazi akho nto iphetheyo. Glory to Jesus. Uthi ke lona noba akho nto ndiyiphetheyo ndithume noba akho nto ndiyiphetheyo ndizofika ndimbekele kumkani. Lithi izwi lenkosi waya
uHamas wadiba le ndoda athi ayike iya xa ufuna ukuya iya yafuthuluka indoda ngespeed kodwa yabaleka yaze yedlula ukukhusha endleleni yamedlula enomyalezo kodwa yona ingenamyalezo yayofika le eku-Hamas kukumkani yawezinyaweni yathi ndizoripota uthi ukumkani uzoripota ntoni. Where is my son? How is my son doing? Ithi leli ndoda kumkani ndibone nje isiphithiphithi akhona ndibone nje isiphithiphithi akhona ndiyibonileyo uthi kumkani khawuswaye ngoba ufane wabaleka nje akhona uyibonileyo mna ndifuna ukwazi ngonyana wam. I-challenge esinayo in our church ngabantu abanesipindi bengenamyalezo. Ingxaki esinayo ngomaHamas abandwebileyo abafuna ukuya phambili bengaphethanga nto, ngabantu abangambonanga unyana abana-experience yokufakanyana zange bambone leke esiphambanweni kodwa bafuna ukubheka phambili ekwalikhaya. And aba bantu badlula abantu abanomyalezo, badlula abantu abayibonileyo mfana, badlula abambonileyo nyana kodwa ngoba benesipindi, ngoba benamagama, ngoba bendwebile bayabadlula okhushi bafike bame phambi kokumkani baripoti ndengekho ngoba they were not there when the son was being killed. They don't know the blood of the son. They never witnessed the death of the son. Abangabahlangana negazi, abana experience negazi, bona banamendu. They can do izinto zenzeke kodwa igazi abazani nalo, abalazi igazi likanyana, abayazi indaba yokufa kanyana. Uthi uHamas thuma mna for I have a speed. But the man says, of course you do have the speed, but you don't have the message. That is why ibandla liphela li-athekwa imimoya, ibandla liphela lingenelelwa yimimoya yamadimoni namasatanist in the church. People are doing izinto benqula ezinye altars because abantu abanomyalezo baseke ngasenza, abantu abambonileyo xa isifo esiphambanweni, abalaziyo igazi likanyana, abantu ababethona, abanese-personal experience, abantu abamazi kubo hayi ngokufa bahleli ngasemva. Siprofetelwa ngamagwirha in the church ngoba abaprofethi benyana baseke ngasemva, okhusi badlulile kodwa ngiyakuthanda ukhushi nangiyamonje namhlanje kodwa ngiyakuthanda ukhushi. Wathi nobe sedlulwa uHamas wathi ndiyamazi ukhelile ukubaleka, ndiyamazi uyaziwa phambili, abakukufa baziwa, anamabulapha anatatulapha akhathi nomyalezo librata sheka palabababasha anamthetheleni. And I was there when they were killing the son, and in a speed ndiyazazi I'm weak, ndikulowo no reputation engathanda negama lami lihlanga kodwa I have a witness.
besedlulwa ngizothetha noKhushi namhlanje wathi nobegqithwa ngizothetha noKhushi kaThixo namhlanje wathi nobe ngathi uyatshelelelwa kodwa uKhushi akajika uba uKhushi ebengomnyumuntu besathi vele uHamas uyawusindela according to bandiye xa eyivi naku ndidlulile kodwa uKhushi wathi noba uyaya before me lady nayo akanayo now I was there ngibone igazi wabhina nazo uKhushi kaThixo epheka kwakumkani noba wayehamba ephula kodwa wayixelela bakazufa engayisezakho inhloko uzeyobeka indaba kwakumkani lo adwebileyo wathena myalezo wathi kumkani khawubheke ngapha ngoba the time is coming when the king iyobasusa abantu abangekhonsentrate ikumkani zamaswayisi the time is coming abantu abafanele abantu bakaThixo abasezoswayiswa the time is coming apho Hamas basezobekwa encaleni let the king step aside we have nothing we have a speech but we don't have a message step aside and the king was waiting for this man was not baleka yathi kayifika yafika yawezinyaweni yathi kumkani I was there when they were killing your son is dead wathi kumkani nangu ngiyazendofuna nangu umuntu engifuna ngoba lo muntu akabaluleki ephethwe ndiva ubaleka bayaziyo ayibone ngamehlo wakhe ngoba into oyibone ngamehlo wakho akho mntu ungakujika kuyo akukhathaliseki noba kungavela bani kodwa into eyaziwa nguwe akukho kwa-information engabantsha engakususa into oyibone ngamehlo wakho that is why kunale ndoda eyayikade ingaboni igqiba lithi ibhayibhile le ndoda yaphiliswa nguJesu ababhali nabafarisi bayityhile lesibhalo bezama ukuyibonisa intoba lo Yesu uphilisileyo ungumona lo Yesu ungumona bezama umcacisela ngezinto ezikontrari ezenziwe nguJesu ezingahambisaniyo nesu ngoba ababhali babemkhonvinsa nomfu bajonga wena lo muntu uphilisileyo ungumona ulothe uzodilisa itempile ayekakathathu ngulo yena othe before Abraham was I am ngulo othe I am the bread of life umnye uThixo bonke noThixo wena bezama ukuyibonisa bekhile information ake kuthi information bathi xa beyinika information lendoda about how bad Jesus is yemane ndoda ayikodwa mna eyobungumone andiyazi eyobulunge kangakanani andiyazi inye nje into endiyaziyo bendingaboni namhlanje ndiyabona engeke kube khona uzangiphikisa ngento eyenzeke kum ndimkhonza ngale nto ayenze kum ndihamba ngento awayenza kum ngizothetha noKhushi namhlanje ndihamba naye into eyenzeke empilweni yakho haleluya. Sometimes bakhona abantu abanobomi obu-faster than our lives as if uYesu wethu akasebenzi. Or Hamas, they run faster than us, they prosper before us, but uKhushi zangaphela imali bathi beqhayisa ngespeed but uKhushi keep on wathi okusalayo ndimbonile ndiyayazi lendibonileyo. There are people here abayivayo le message kaMangcwele, and you could take the whole church up for 3 people, I don't mind,
as long as umoya ongcwele lento athe ngiyithethe ngiyithethile namhlanje. Ngizothetha noKhushi. Ubona ngathi bayakudlula bayabaleka. Ubona ngathi we are left behind. Ngizothe push on. Kushamba lento iphethe yadingwa. Ungakulingi ujike endleleni ngenxa yabantu abanamendo. Ungakulingi ujike endleleni ujikwe ngabantu abangenamyalezo. Le kuwe is very important. Continue. Serve your purpose. Enovala amehlo ngiyathanda. Enovala amehlo ngiyathanda. Enovala amehlo ngiyathanda. My. Ukhona abantu bakaThixo. Ngegama likaJesu. Khathana kwigama lakho laziwa. Noma ubekelwe emva. Uba unayo uyibonile. Le oyibonile balengile. Doesn't matter. Noma endleleni uhamba ufuqa, uhamba usiwa, uyabhikelaza njengoPush. Kodwa press on. Push kaThixo kuthenjwe wena. Ukunkani ulindele report esesandleni zakho. Bayeka abandwebile phambi kwakho. Kodwa kufuneka abantu abathi ngimbonile mna. Uyathanda ungaze athanda. Ngoba khona into yaphezulu namhlanje ezawuhlawula indaba. Ngizothetha nabantu abayibonile, abantu abayitholile. Oh my. Ibonakala ngathi ayibalulekanga ngoba kukhona izinto ezivela ngathi zibalulekile kunayo, kodwa ngizothi lebiphethe ibalulekile. Ukunkani ulinde yona. Ungakulingi ujike endleleni ngenxa yabantu abangenamyalezo, ngenxa yabantu abadwebile kodwa abanamyalezo, ngenxa yabantu abanamagama kodwa abaphethanga. Izulu lithembe wena Nkosi. Ithi lelo ngokusemkhosini noma ngayo aHamas sethemba uKhushi. Moya olithembe wena. Moya olithembe uKhushi lenyanga. Elibandla lenyanga. Uvala amehlo wakho. Yamini Ishangayo izinto zabanye ezibaleka ngayo zikwenza wena muntu okubonileyo ukufa kwenkosi ngathi akhona iphethe. Khona abantu abaphanga semva abangakezi apha. Njengoba ngithetha nawe nje i-pressure of life iphezu kwakho. Ngoba wedlulwa ngabantu abangenanto. Engathi lo Jesu wakho kasebenzi. Kodwa tonight in the name of Jesus, akhona amandla okuqhubeka nendlela ngoba bayakushiya aHamas. Lebrakashe. Abahamba inyanga ngathi ubomi babo buyaqhubeka obakho bu-stagnant. Kodwa khona amandla Khushi namhlanje. Waba noma engathi uyedlulwa ngontangandini. Kodwa nawe uzofika ngegama likaJesu. Nawe uzofika. Ungabisajaha endleleni.
lento iphethe namandla yiyo edingwayo phambili. Bow. Uwe odithumela umyalezo. Uwe odithumela umyalezo. Ngoba unabantu bakho. Kukhona ukhusha balapha endlini. Kufuneke nabo bayinyanaze endlini. Nabo banaspeed kodwa babaleke bathe bofa. Bangajike endleleni banganokuhlwa. Ukudlula ngoahama. Naba phambi kwamo ingcwele. Emsebenzi wakho phezulu. Abanye uNkulunkulu wabavusa bangabaprofeti bebandla. They are the ones supposed to give guidance. Abanye, they are intercessors of this church. Abanye uNkulunkulu, they are the watchmen over the church. uNkulunkulu umthanda. Uzofusela abantu bakhe. The power of the Almighty God uzabashela wonke umuntu olapha endlini ongasemva ngegama likaJesu. Father, we thank you for your power. Singayi bamwethu. Oh, he touched me. Oh, he touched me. And oh, the joy that floods my soul. Something wonderful happened. Lift up your hands, please. Jesus touched me. Oh, he touched me. Oh, yeah. Oh, yes, Jesus touched me. And witness the death of the Son. Akumandi uhabikela ube ulibonile igazi lakho. Ube ubonile ufa nokuvuka konyana. Une experience.
If you love him, talk to him. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Nkosi Yesu, namhlanje ndiyakwamkela njengenkosi nomsindisi. Ngena empilweni yami, xolela izono zami zonke endisikhumbulayo nendingasikhumbulayo. Xolela onke amatyala ami egameni likaJesu waseNazaretha. Bawo ingcwele, bawo namandla onke, uthele isifini lakho ngomoya omnye oguqukayo. Thixo wethu othandekayo, kubakho uxolelo lwesono, izulu lima ngenyawo. Siyabulela nakumntwana wakho Thixo wethu onamandla onke, siyephakamisa izandla zakhe. Thixo wethu othandekayo, siyakholwa ukuthi amatyala axolelwe. Thixo wethu onamandla onke, uqala olutsha kunye nawe, izinto ezibiwe Thixo wethu siyabuyiswa ngegama likaYesu waseNazaretha. Thixo wethu onamandla onke, ngalibandla lakho Thixo wethu othandekayo, silimi ngenyawo. Thixo wethu onamandla onke, sibonga lo myalezo mkhulu kangaka. Thixo wethu othandekayo, sibonga ngokubuyisela amandla abanye nkosi babesele behleli phansi. Thixo wethu othandekayo, ngenxa yokuthi bendlela kodwa le message uNkulunkulu wethu onamandla onke ibuyisela zonke izinto. Thixo wethu onamandla onke, abesele zibiwe kuthi ngegama likaYesu waseNazaretha, ngegama likaJesu waseNazaretha, ngegama likaYesu waseNazaretha. Sibona amandla ebuya, sibona abaprofeti bephakama phakathi kwethu ngegama likaYesu waseNazaretha. Sibona abaphilisi ngegama likaYesu waseNazaretha, ngegama likaYesu waseNazaretha. Sibona Nkosi izinto engathi zidelelekile ziphakanyiswa ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyabonga wengcwele, siyabonga Thixo wethu. Oh, hallelujah. Namkhonza othethe naye fihlelo esikhulu kangaka. Thixo wethu othandekayo, sibonga into omthumela phakathi kwethu exesha elibi kangaka. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyabonga. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.